O heɓaama, kono wonaa e dewgal o heɓaa. Bon, jooni non, Alla okkii mo moyen moƴƴa. Yaala imo waawi moƴƴaade e mawɓe makko ɓe, maanaa heɓuɓe mo ɓen. Yaala est-ce que imo waawi moƴƴaade ɓe? Haray ko ɗum woni lanndal aranal ngal, inchallah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gasi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, musiɓɓe ka diina e enɗam, tolodaaɓe ka mojobere meɗen Ruqiyatu Shar'iyya. On fow hiɗon salmine salminaango Islaam teddungo barkinaango. Miɗo wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullah. Hiɗon anndi bani Aadama wonugol ko o woni kon, ɗum wonaa e feere makko, wonaa e doole makko, wonaa e ganndal makko. Ko ɗum mi faalaa wi'ude, neɗɗo on ko o wonata kon, gila ka jibineede makko, ko honto o jibintee, ko honɓe jibinta mo, ko honno o jibinirtee, ko honno o tawrata dambe. Ɗum, bani Aadama alaa doole e mum, alaa cembe e mum, alaa feere e mum, alaa ganndal e fii muuɗum. Ɗum ko fii ilmillah, ko e ganndal Allah tabaaraka wa ta'ala woni. Gila neɗɗo on o jibinaa, si o wonii hellifaaɗo, o wonii mokobaa, haqqil makko kin timmii, o heɓii ko wi'etee sinnu tamyiz. Sinnu tamyiz on, o heɓii duuɓi waawugol senndindirgol hiirii weetii. O waawii senndindirgol ɗum ɗoo no boni, ɗum ɗoo no moƴƴi, no haani ka haanaa. Haray gila ɗon jooni ko kanko gérata programmeji makko ɗin, ko o wonoyta kon ɓaawo ɗon, sinaa mayde makko nden. Wano Allah wi'iri non, "Wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Neɗɗo anndaa ko heɓata mo kon janngo, ko o faggotoo janngo kon, ko o yanata e mun kon janngo, ko yanata e makko kon, o anndaa ɗum, o anndaa ka o maayata, naa fii ɲande o maayata. Kono ko heddii kon e programmeji maa ɗin, ko an programmotoo. Ko honɗum waɗi haa mi attori ɗum ɗoo? Ko fii banndiraawo on ko lanndii kon wonde o jibinaama, o tawi naa e dewgal o jibinaa, c'est-à-dire ko fattuujo. Jooni non himo lanndoo si tawii himo waawi, ɓay Alla yanñanii mo feere, feere nden heɓike, so tawii mo waawi dankaade, o moƴƴoo e ɓen jibinɓe mo ɗiɗo. Yani heɓinɗo mo neene makko on e neene makko jibinɗo mo on. Ko ɗum woni lanndal ngal. Jooni non, ɓay ko ɗum ɗoo woni lanndal ngal, ado en arde e jaabagol lanndal ngal, mi tawi ko nécessaire yo min daɗɗir yewtere nden taw, fii haa neɗɗo on, kanko wonɗo lanndaade on tigi e wawɗo wa makko annda ko woni kon ɓiɗɗo mo alaa, mo jibinaaka e dewgal kon, bi maanaa ko woni fattu kon, ɗum naa crime makko kanko, wonaa bone makko. Wonaa bone makko few kanko. Kanko o alaa ganndal e ɗum, o alaa doole e ɗum, o alaa cemmbe e ɗum. Ɗum waɗu o tawaaka. Nde neene makko e on ɗon gorko yiidi, ɓe waɗidi on bone ɗon, kanko tawi o woodaaka. Ko ɓaawo bonki ɓen ɗon kin e bone mo ɓe waɗi on, o woodaa. Donc o nanngitirtaake kanko heɓiraaɗo nin on, kon ko tawata naa kanko waɗi. Laysa huwa, aw wa laysat hiya zaniya. Wonaa kanko woni waɗɗo jeeno ngon. Ko yumma makko e gorko arɗo waɗidi bonki kin on e yumma makko. Donc haray ngon senngo ɗon, yo ɓernde makko ɓuttu, Allah tabaaraka wa taala nanngitirtaa mo fii o wonii ɗum. Subhanahu wa ta'ala, "Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid." Jooma meɗen, o wonaali tooɲoowo jiyaaɓe ɓen ko ɓuri e fanɗude, o tooɲataa. "Inna Allaha la yazlimu misqala zarra." Allah o tooɲataa ko ɓuri fanɗude ko wi'etee kon zarra. Ɗum woni élément ɓurɗo fanɗude on e ko bani Aadama anndi kon wi'eteeɗo atome on. On e fanɗude haa tawa yiitere yi'ataa mo, Allah tooɲataa ko ɓuri on ɗon fanɗude. Donc, Allah naa o tooɲoowo, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." O wi'i en goɗɗo rondotaako junuubu maa bakkaatu goɗɗo goo ko waɗi. "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan." Allah wi'i menen men lettataa haa tawa men nulii taw ko haɗa. Si ɓe salike non on tuma men letta. Donc haray ɗoo, Yo jiwo on, bandiraawo, yo ɓernde makko ɓuttu taw e baŋŋe kon ko woni ɗon. Yo wakkilo tun jooni, o jannga diina Alla kan, o wakkilo o rewa Alla, o wakkilo o jogitoo hoore makko. Si tawii Alla okkii mo dewgal, o wakkiloo kadi o totta haqqeeji dewgal ngal. Si sonnaajo julɗo woni haa jombaama, hannde kadi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki yo reenu piiji nay. So o waawi tottude haqqe ɗin piiji nay ɗon, o naatay aljanna. Ɓe maaki, "Iza sallatil mar'atu khamsaha, wa samat shahraha, wa hafizat nafsaha, wa ata'at zawjaha, dakhalatil jannata min ayyi babin sha'at." Si sonnaajo julɗo juulii waqtuuji mun ɗin jowi correct, no juulirtee non, o juuliri non, o hoorii lewru makko suumayee ndun, ɗun woni o tottii haqqe suumayee on haa timmi. So o heɓii nganto e nder suumayee on ko wi'etee farilla kon, o kalkila yeru ñalɗi ɗi o juulaari, o hooraari ɗin, o hooroya julde nden kan o yoɓitataa. Si sonnaajo waawii ɗun, o waawii reenude hoore makko gaa e worɓe jananɓe ɓen, ko wi'etee débauche on kon, hara o wonaali debbo kala gorko yi'uɗo haray hetti ko jeyi. Si sonnaajo waawii ɗun, o waawii ɗoftaade moodi makko, o jonnita moodi makko haqqeeji makko ɗin ka ɗoftaare e ka teddungal, e ko wi'etee kon siyanatul bayt, ka reenugol galle ɗen, danko keyeeji moodi makko ɗin. Si sonnaajo waawii ɗii ɗoo piiji nay, Nelaaɗo maaki, o naatiray aljanna dambugal ɓural ngal mo woo. Donc, e nder oo ɗoo hadiis, Nelaaɗo précisaali ɗoo fii dimo, walla fii ko wi'etee kon halal, ɓiɗɗo halal. Dimo, ɓe wi'aali si tawi naa korɗo, o tawaaka. Ɓe wi'aali si tawi ko fattuujo, haray o tawaaka. Donc, ɗun ɗon fow alaa ton, haray essentiel on ko yo on tigi woni julɗo. E kadi, haray yo sonnaajo on wakkilo, o faama huunde wootere. Enen en fow kadi faamen huunde wootere, neɗɗo nanngirtaake lettiree ka Alla fii bakkaatu mo neene makko e ben makko waɗi. Jooni non, si tawii ben maa e neene maa juulaali, maa ɓe shirki, nde ɓe yaha yiite, a naɓototaake yiite sabu ɗun. Ko non woniri kadi bonki ki ɓe waɗnoo kin, ɓe heɓu maa tawi naa e dewgal, an a alaa problème nder ton. E ko woni, yimɓe ɓen haray ko heewi kon no hula ɓiɗɗo heɓiraaɗo nin, wi'a si ko debbo fayda no hulɓinii, ɓay ko e bonki o heɓaa, wota o wonu bonɗo. Si ko gorko kadi, ɓay ko e bonki o heɓaa, wota o artu ben makko heɓinɗo neene makko on bonki. Arti arti on, ko goonga, arti arti on no ton. Ɗun hino ton, karamokooɓe ɓen no yewta fii ɗun. Arti arti, ko wi'etee asar kon batte. Kono ko heewi kon, si tawii neɗɗo on o tawii ko ɗun, o janngii diina kan, o feewirii dewal ngal, o feewirii jikkuuji diina kan, o ɗaɓɓi finde Islaamu sellunde nden, o fiɓii ɗun, o jokkirii diina no haaniri non, Alla danday mo murtugol. Pullo Fuuta wi'i, Alla reenii conndi woo haɓɓii ndi. Si tawii on tigi reenii hoore mun, ko hasii kon Alla reenay mo. Haray ɗoo ko ɗun ɗon marɗen ko ndaɗɗiranen bandiraawo on e kala nanɗo jaabawol ngal ɗoo lanndal. Ammaa ko o lanndii kon, so tawii himo waawi moƴƴaade e ɓen jinnaaɓe makko ɗiɗo, c'est-à-dire gorko on e neene makko, ko waɗi miɗo wi'ude gorko on, Islaamu reconnisanaa debbo gorko. Islaamu reconnisanaa gorko ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo mo heɓi e bonki. Islaamu jonnitataa gorko ɓiɗɗo mo heɓi e nder bonki. Bi maanaa si gorko bonidii e debbo, heɓinii mo, on ɓiɗɗo ɗon ka Islaam, so wi'i himo jeyi on ɓiɗɗo, Islaam fusay mo hunduko on. Islaam on nanngay mo nanngal sattungal, sabu o faalaama ƴawlaade ko Alla jeynaari mo. Sanction makko on kanko gorko on, ɓay o haykii ndiyan makko ɗan, haray ko harminaneede jeygol ɗan. Ɓay o harmini hoore makko, haray ko yo harminane ko iwi kon e makko. Sanction, ɓay o rewaali ka laawol duwaangol reweede ko wi'etee kon dewgal. Ko ko yi'oton hiɗen waɗa ɗoo, suka heɓina jiwo haa gasa. Mawɓe jiwo on ara tuubana mawɓe suka on ara tuubana mawɓe jiwo on. Mawɓe jiwo on jaaboo wi'a, "Men jaɓanii on, kono ko e hoore condition o fawtoto ɓiɗɗo amen on. Maa wurin o jombay mo. Maa menen wota o danko mo few, kono so o heɓii, o faggay ɓiɗɗo on. Aa, si ɓiɗɗo on wonii haa waawii yaade, men jonnitay mo." Ɗin fow ko e majjereeji ɗin jeyaa. Ɗum humondiraa Islaam, jeydaa Islaam, ko shay'un haramun fi dinillah. Si tawii goɗɗo heɓinii debbo, tawi naa e dewgal sunna e farilla, ko yo harminane. Islaam no harminani mo jeygol on ɓiɗɗo ɗon. Cela veut dire, wonaa yo faggu mo, wonaa yo danko mo, wonaa yo ne'u mo, wonaa yo fewju fii makko. O woni gorko, o woni debbo. Jooni non, ko homɓe duwaa fewjude fii on ɓiɗɗo? Selon Islaam ko janni kon, ko dewol makko ngol, siɓɓe neene makko ɓen, ko ɓen jeyi mo. Si neene makko maayii, o ronay neene makko. Si o maayii, neene makko ronay mo. Si neene makko maayii, o ronay neene makko. Si neene makko maayii, o ronay neene makko. Ko woni on gorko heɓinɗo neene makko, o ronataa on, on kadi ronataa mo, ɓay wonaa par légalité o heɓiri mo, wonaa e dewgal o heɓi mo. Sinaa hara on maayii, accii jawle ɗuuɗuɗe, tawa hay gooto alaa, o alaa ɓiɓɓe goo, o alaa rewɓe goo, o alaa neene e baaba, o alaa musiɓɓe. On tuman, karamokooɓe goo wi'i buuɗi ɗin ko yo jawdi makko ndin ko yo ƴette naɓe ka baytul maal. Woɓɓe goo wi'i o ɓiɗɗo ɗaa haray on tuman o yeɗete jawdi ndin. Kono ɗum ɗoo fof no holli en wonde oo ɗoo ɓiɗɗo heɓiraaɗo nin o ñidda. Wonaa o ñiddoldu, wonaa o tuundi, kono kan haray doo gorko waɗɗo ɗum on, on ɗon kan Islaam ñiddini fii makko. Kadi, "Azzani wa zaniyatu fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda." Jeenuɗo debbo e jeenuɗo gorko, piyee ɓe paatawol 100, na ɓiɗɗo o wi'a. Donc ɗum ɗoo fof holli wonde haray ɓee ɗaa ko ɓe pottinaaɓe, sinaa neeneejo on. Donc haray oo ɗoo ɓiɗɗo himo waawi waɗande neene makko, himo waawi dankaade neene makko, himo waawi moƴƴaade neene makko. Amma gorko heɓinɗo neene makko on, on ɗon o jeyaa mo. Ka o jeyaa mo ɗon, hay si o waɗanay mo goɗɗum, o waɗiranay mo goɗɗum wa waɗanoowo janano. Bal ko ɓuri moƴƴude wurin ko yo absteno, ko yo jogito hoore makko gaa e nafugol ɗon, hara ɓadondiral alaa, jokkondiral alaa fii henɗum ka Alla tabaaraka wa taala. On ɗon gorko ko nanngitirteeɗo on bone ɗon, wonaa o jarneteeɗo weltorane sabu jibingol on ɓiɗɗo ɗon. Donc, haa ñande o tuubi, o laɓɓinani Allaahu tabaaraka wa taala, si Alla yaafike mo ton, o daɗi, si Alla yaafaaki mo, ɗum kan haray alaa e laawol meɗen enen. Kono kan haray on ɗon ɓiɗɗo ko yo woɗɗito on gorko heɓinɗo mo neene makko nin. Ko ɗum woni puusude yimɓe ɓen hannde, tawata wonaa e dewle ɓe heɓaa, kono haray ɓe ɗaɓɓita worɓe heɓinɓe neene maɓɓe ɓen, ɓe yan ɗaɓɓitude ben an. Pourquoi? Ko sabu piiji ɗiɗi. Goo goo, en jaɓaali gollitirde sharia diina men kan. Ɗon ko goo. Ɗiɗi, shariyaaji portooɓe ɓen hiɗi ɗaynirde en geɓe. Goɗɗo heɓirii nin ɓiɗɗo mo teleren ka meɗen Fuuta. Mi alaa wolde innde préfecture on sako woɓɓe jala woɓɓe. Kono ɓay o heɓinii debbo on, woni haa on suka ɗon o njanɗi, ɓay o anndi ko fattuujo, o dogi, o ardiri teleren Koya ga, o nangi ɗo leydi ɗuuɗundi, o fuɗɗii remugol, o fuɗɗii newugol. O heɓi moyen. Ñande goo, o faalaa darnde ɗon suudu yeɗɗundu, yimɓe leydi ndin, jon leydi ndin en, musiɓɓe men soosooɓe jeyɓe leydi ndin ɓen wi'i, "A, a jeyaaka ɗoo de. Menen a waawataa arde darniraa ɗoo, wasika ka maa ɗoo, a waɗay haɓɓere goro, a teddinay men, men luɓe ma men okke." Oya ɗum metti mo, satti e makko, o hooti ka gorko heɓinɗo mo on, o wi'i mo yaade ka ben makko wuri mo mari leydi. O yahi o memmini gere, almaami ɓen inni mo, e mawɓe ɓen, e taalibaaɓe ɓen, o alaa ɗon geɓal, ɓay ko nin o heɓiraa. Ko honɗun o waɗi? O yahi ka gendarmerie, o porti plainte, ɓe naɓi mo ka justice, procureur on engage dossier ji ɗin. On tuma ɓe ari ka justice, kanko e ɓiɓɓe ben gorko on ɓen tigi ɓe ari ɓe ñaawi. Justice on déclarani mo geɓal e leydi ko gorko on acci kon. Jooni oo ɗoo ko fattuujo, ɓee ɗaa ko halal, laamu ngun ara senda fonna ɓe. Jooni non, si tawii ɗum no continude, si ɗum wuurii, julɓe ɓen haɗaali ɗum, maa ɓe waawaali haɗude, kono julɓe ɓen rentaaki e sifa ɗen ñaawooje, ko ɗum woni en yawoto woni sharia Allah on, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun." Ɓe kala ɓe ñaawiraali sharia Allah on, ɓen ɓe yaltay e ɗoftaare. Donc haray ko ɗum woni puusude yimɓe ɓe yahugol ñaawitora ton, ko wi'ugol kañum faalaaka sharia Allah on, ɓay shariyaaji portooɓe ɓen no wallitoo neɗɗo kala no alhaali makko wa'iri, kanko haray mo kontaa ko neɗɗo, ko sabu ɗum. Kono ka Islaam, ɓay pellet en wuurii ɗoo poomaa, en maayay ñande goo, en hootoyay ka Allah, on gorko ɗon suusataa wi'ude ko ɓiɗɗo an nii. Haray wota ɓiɗɗo on kadi jaɓu wonde ko ben makko non. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ɗen anndintinna kala faalaaɓe henndaade application Docteur Mouhamadou Wuri Bari on e application Duɗe Diina TV on, en wi'ay ɓe yo ɓe ar ka Play Store. Si ɓe ari ka Play Store, ɓe winnda ko koyten hiɗen winnda yeeso maɓɓe ɗo. Si ɓe winndi ɗum ɗo Duɗe nii tun, ɓe ɗaɓɓita. Si ɓe ɗaɓɓiti, yaltiranay ɓe ni, heno Duɗe Diina TV on, heno application Docteur on, ɓe kilika e o application ɗo, ɓe ñoƴƴa ko kulloy koy sappoto ɗo, ɓe waɗa ni, ɓe télécharge mo. Si ɓe télécharge o ɗo, ɓe waawi ñoƴƴugol ko yiltitorte ɗo, ɓe yiltito kadi. Ay, waɗa ni no téléchargeade, ɓe kilika e o ɗo, ɓe télécharge o ɗo kadi. Si ɓe télécharge o ɗo kadi, haray gasi, ɗi fow ɗi woni ka téléphone maɓɓe, haray ko ni woni ko gerdoton. En aray tun woni ka Play Store, winndiren ni, waɗen ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓiti hino application ji ɗiɗi kala ɗo, on sayi e télécharge on ɗi. So on gayni ɗi télécharge ude, on udditay ɗi. Si en udditi, heyno ko ni yaltirta. Si en faalaama heɗaade, en kilikay e gooto ɗo. Ɗo kay non ko audio ji woni ka, ko yii heɗagol mum ɗo no weli fii, ha. Si en ari ɗo ni, si en faalaama heɗaade, en waɗay ni tun woni. Bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ɗo kay no neɓane en yaltugol hara hiɗen yi'umannaade, ɗo ni. Ɓe heɗaade wonɓe e seedaade. Haray ko. Naam, ɗo hino application ji ɗin, hino Duɗe Diina TV on, haray ko no men faalno hollude, miɗen encourage on, yo wakkilo seeɗa non ka Play Store, waɗan ko men holli on kon ɗo, on ɓeyda neɓugol nafoore, inchallah. Haray ɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndora ɗo ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol, talihun kun kadi yalta e ɗon, ɓe ñoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no girda ɗo ni. Ɓe waaway henndagol ɗiɗo question réponse ji e ɗiɗo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton, no timmiri e no organisori. O wi'i ko ni winndirton Duɗe Diina TV. So winndiri ni on ɗaɓɓiti, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono, ñoƴƴon e maggol, talihun kun kay yalta ɗon, ñoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi henndaade. Ton kadi hino organisi. Ɗon anndi ka Facebook ɗo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisi. Haray ɗon faala, on wi'ay ko karamoko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karamokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗo fow. Haray meɗen wasiya on, yo on seena ka YouTube ton. Waɗa no min holliron ɗo ni, abonno ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore inchallah.